Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang do dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami totong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso tatangihon hata ni Tuhata cumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di partangyangata na laos epistel di minggu estomihi ima di tanggal 2 Maret 2025. Hata ni Tuhata na tersurat di 2 Korin bidu tolu ayat 12 rodi bidu 4 ayat 2. Topik ni minggu papatarhon sodang ni hamuliau ni Jehovah, menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Hujahama dihita sonoma didok hata ni Tuhata. Marhiras ni rohasi tutudo hami atong mangasahon pakirimon nasay balga. Dang hutiru hami be si Musa na makukupi buhina asa unang diida halak Israel ujung ni naolo salpui. Alai gabe takang dorohan nasida, ay rodi sadarion tong do tertutup perjanjian lama jupa di jahai, lauso diukap dope, ala hola di bagasan Kristus di pasohoti. Olo tahe, rodi sadarion piak do pakukupi i di atas rohana sida, uju di jaha surat nisi Musa. Alai disi mulak rohana sida madapot to Tuhani buaton nama pakukupi i. Tuhani do todi i jala ia disi todi ni Tuhani disido haluaun. Alai yang gohita saluhutna akan sinodangan ni hasangapon ni Tuhani so hukuk buhita. Paubon na mahita gabi tudus turupana madapoton ragam ni hasangapon marguru tu Tuhan ni todi i. Ope ala naung hujalo hami tohonanon sian pangasina di hami dang marnalu jahami. Sadok hutulako kami do akan nabuni aka si hai lahonoton. Aidang marakal hami jala dang marlau kubain hami hatani debata. Hasitonganido hupapatar hami. Gabe jongjong hami tadau ni rohani saluhutna jolma di adupan ni debata. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadamang do dainang di jolo ni turpuk taon tunga palata kasdo di dook pabua surat ni Kristus do ruas ni huria na di Korintusi. Dang sekedar surat manang dang songon surat na somal na taidei rupani. Somalna sada surat di harotas do di suraton. Deido anggoon di panurata daging do di dok. Loh daging. Ima ati-ati. Dang di harotas manang dang di batu. Le atau loh batu. Di surat sodohot tinta. Alai marhiti siat todi ni debata na manguluido di dok. Boydo enot tumakas tajaha. Di ayat 2 dohot ayat tulu di bidu tului. Marhiti surat sisongoni di igil apostel Paulus gabe sitidangi na mangulu ma ruas ni huriai. Marhiti ngulu nasida, pangalahon nasida, dohot haporsyaun nasida. Ima tuaka na meragukan ketulusan ni rohani aposteli melayani di huriai. Jala sekaligus gabe sitidangi di Kristus siapa dan apa yang telah diperbuat Kristus. Jadi adong do sekelompok halak hati hai na meragukan pelayanan ni apostel Paulus. Ido na melatar belakangi rupani gabe didok hatai. Dada holan ruas ni huria na di Korintus be na gabe sitidangi na mangulu taringot tu Kristusi. Hitape gabe sitidang ini Kristus ma dung tajalo berita nauli ima berita haluau ni. Hitape
gabe parsidoho donuaing songon surat ni Kristus marhiti surati hadiriota gabe marpanidangi hita rupani taringot tu ise jala aha naung pinatupani Yesus di portibion nang di bagasan nguluta. Songon nataboto, adong do maksud tertentu buasa di surat jala ditongos sada-sada surat tu hasahatan nate. Lapatan na sehelai surat itu tentu membawa sebuah pesan. Suasoni do nang hita. Molo didok hita surat ni Kristus totu adong do maksud ni padohani. Bah maksud na ima asa marhiti-hiti hita boy lam martaba akan aporsia di Kristusi. Jadi holan di ida nguluta lam porsia na sida tutuhani. Ido lapatan ni surat ni Kristus. Jadi kita ini ngulutawan surat terbuka dorupani nabui jahau ni halak. Molobor hati tasian topik ni minggu estomihi ima di minggu 2 Maret 2020 tolu marhite hita gabe lampatar sodang ni hamuliau ni Jehovah. Cahaya kemuliaan Allah semakin nyata melalui hidup kita. Tutu dang ulaun na mura-mura laho papatarhon sodang ni hamuliau ni Jehovah. Dus songo surat ni Kristus nakning. Aidang mura-mura gabe surat ni Kristus ate. Ay olo do sebalik na justru alani hita manang alani pangalahota gabe lamadau jolma sian Tuhane. Ay dajuk-juk do tabigi na perpudion di padok saliling disi ibana dang marmingguau nin harupani. Molo ibana maragedda dang marmingguau nin namuse. Molo ibana marjamita dang marmingguau sainin narupani. Dohot akapadohan na sejenis tu si. Molo songonido na masa danung gabi suhar. Say buhama ibana gabi surat ni Kristus molo songonido. Say buhama ibana laho papatarhon sodang ni hamuliau ni Jehovah. Dirina pe bermasalah dorupani. Setabiate. Alani dang pajuluhu ibarama dok. Dang mura-mura gabi surat ni Kristus. Dang mura-mura gabi si papatar sodang ni hamuliau ni Jehovah. Gudang pangabati asasahat tu si. Jala somalna pangabati di hatutulus ni ulau ni gumudang dui marharoroan manang maringa di bagasan diri tasadiri. Unang jumulu idai diduru ni dirim. Alai pareso ma di bagasan dirim. Sotuk-sotung disido pangabati Hamua kadongan asasahat tita tu ulaun si papatar sodang ni hamuliau ni Jehovah songo topik ni minggui rupani. Adong ma manang napiga na perlu pareso otta hobartu turpu jami taon. Na parjulu di dok, ikon adong dihita pakirimon. Kita harus memiliki pengharapan. Pengharapan penuh, pengharapan na balga. Odo sada sikap manang pangalahon na ikot taparna punahon. Songon sihuton Kristus hita. Ima marnap punahon pakirimon na mangulu. Jadi ikon aka namar pakirimon na mangulu mahita. Sotung tapaloa sanga mate pakirimote. Jala bagian ni hapor siaudu pakirimon ni. Halak namar pakirimon tardok dui halak napor sea ate. Buasa bui martahan mangulu sada-sada halak na maupaup di lauti manang napiga ari terombang ambing di tengah laut. Heado berita rupani viral ate diakarin aku salpu. Bui bana manang napiga ari maupaup di lauti. Hape suadok si panganon na disi. Molo tungadong pe terbatas do. Alai bui ibana mangulu sape sahak muse tu darat di buanaka penyelamat. Bahasa bui mangulu. Deidun ay tutu alusna ala adong dope di ibana pakirimon na mangulu. Ada pengharapan yang hidup.
molosoi nunga mate, nunga madeli di tonga lauti, laus ti bukonon na namara tu lauti. Mate na mau inna. Tetapi karena dia memiliki pengharapan, sehingga dia selalu berharap bahwa dia akan hidup dan dia akan selamat. Dan akan ada penolong yang akan menyelamatkan dia. Buasa bui martahan akan namar sahid di rumah sakitan. Hape soi nama hasik ni sahid na niya ini. Tutu alusna ala adong di ibana pakirimon. Saya makiri mibana rupani pabua na ikon malu mibana sian sahid nai jala ikon melua ibana sian sahid na posii. Gudang do piaka contoh na asing namar perdumua tu si rupani. Jala asata boto akamang dohot tamu inang pakirimonido napa asikon hita yang membedakan kita sian akan atinopa na asinghi. Datu kia herek putus asa te. Datu kia manuk manikot, datu kia horbo bunuh diri di rel kereta api, ala dang denggan rumah tanggana, dang adongnya te. Adok kia diberi kamu horbo manikot manang bunuh diri, ala dang denggan rumah tanggana, manang dang denggan masa depanna, horbo ahai dang adongi. Hola jolma do namar napunaho pakirimon pengharapan. Asa molonunga adong dihita pakirimon ni laus mangihu do muse hiras ni roha keberanian ido nabui tajaha di ayat 12. Imana perjulu napa dua kon bolokon hatak kangon ni rohai. Pikiran yang tumpul di dok rupani. Jadi kota jomdo songo pisoi. Yesoi ikut dipahebang do pikiran na. Pikiran na tumpulodus dui didok dohot hatak kangon. Jala hatak kangonon buido gabe pangabat di pasu-pasu nanay jaloon sian Tuhani. Jadi saya tapasiding bahkan tabolokom may sian nguluta hatak kangonia te ngatakang jugul muse, jigil muse, jeng-jeng muse. Na patuluhon ukap pakukupi na dirohami. Guarna pinahukupate terselubung, selubung. Bohado asa bolong pakukupi i didok di bagasa turpukon ikomulak roho roham madapoto Tuhani. Komulak roh madapoto Tuhani. Hatinya berbalik kepada Tuhan. Padohan na berbaliko dus dui dohot na bertobat manang muba. Jadi halak na bertobat ima na balik arah lahu manadikon pangalaho manang sifat-sifat na robiji. Jadi saliling so adong hamu baun ido na nidok na pakukupi i. Jadi molo tapadumu tu tahun transformasi HKBP, transformasi manang hai baruon dohot hamu bauni ikut dimulai doi siat diri sendiri. Buasa Aidang mungkin kita mengubah yang lain, kita sendiri tidak berubah. Jalan apa opaton didok rupani narikot si parwahonota si pasidingota ima. Papa terhasitongane si ulauta te. Papa terhasitongane nyatakan kebenaran. Halak na mangulu di bagasan hasitongan tang lomo rohani i marsibuni-buni, tang lomo rohani i marakal. Idu asa didok di bidu opat ayat 2 sadok hutulako kami do akan nabuni akasihailah honoton aidang marakal hami jaladang marlau kubain hami hatani debata. Kami menolak segala perbuatan tersembunyi yang memalukan. Kami tidak berlaku licik dan tidak memalsukan firman Allah. Ima pribadi ni Apostel Paulus rupani jala pribadi ikon gabe pribadi ta na ikon ta miliki. Jadi pinomat naupatima na macai rikot tiopota asasa hati ta na kiningan tutugas mulia na pinasahat ni Tuhan itu hita ima na perjulu gabe surat ni Kristus. Jalan apa dua hon hobar topik ni minggu tai gabe si papa tarsodang ni hamuliau ni Jehovah hita saluhutna. Atong margugo mahita patulus sosa. Amen. Martangiang mahita.
Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hami, pauratom may di bagasan rohanami bi. Asa di perbuih katami, parbuih na dinggan parbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amin.